imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Alright, asante sana mwancho muligeli na baigo motegereri. Mambia ya bono gato kwaligania asa magazeti litko ria Lamis tariki yemo omo tienyi no yo kianda mwaka w'ikirwa 2022. Chinga kyo mwancho mategereri mbwate kuboko kwane gazeti ya Taifa Leo. Ngorogweri Kinyamweya. Mbwate gazeti ya The Daily Nation. Right. Chitalikyo metere tutigati mitinye na yo kaiga. Tokoro mwako oyo. Tariki mbone chagete kagete no ne bintu bono bali bo mutienyi. Bantu bono mete kuchikobora bale kurchi. Bintu bono ngoso wabire. Chika kyo mwancho mategereri ya gazeti ya Taifa Leo. Gote ya mishale ya Raila kwa Chebukati. Emineti alia ya Raila amulikirete Chebukati. Ko otema kwa raninki kegerete agotebanga Chebukati ta kolete bacholi basenjera yobo ikernu asa agotebono Chebukati ta njera ni wapi gochia nainde korabo choli bonde bwensi ime yense ya Kenya ase bado page yentangani ekorera buna professor Wajakoya bwekiama kia Roots Party urwanira obo president imense ya Kenya amutuguteirale omukonyo ye Justina Wamae na komleta ya Gnick Vinod gochia koira libagelio ase boigo mungwano kurukwa use bado gaiga bada se page ntangani ase ntunde ntangani tokomora mu raiwense ya Kenya musikuru Muigai Kenyatta wale amo na omo governor omo Chole Abdulswala Mad Nasir na boigo omo governor gochia gosoka nere Asanjo alafu igase kwende title ya The Daily Nation. Right. Egote Raila lawyers how Ruto was rigged in. Ono igase gazeti yento bwate abana chibi na batano babere 7 judges. Bakura wano muna chibi no monene Muswati Martha Koome no mukonyo ye Philomena Mwiru. Right. Ebintu mbire gaigaba wakidi kwa bari gukwanira sana abo wo muske Raila Amolo Odinga Philip Mugo atebete na technology eri ya IBC bari gutumika njabete hakidi njiragete abantu bakaso bakachenji amachibu wone outcome igakora igachange alafu ega James Olengo nera gakwana na IBC wono te kuchikwegene kakokoli bocholi bonde bwensi imesi ya Kenya. Right. Asinge nchuko bwatira ni wana mangana yo bokora yo bolimo alafu ega nto bwate Paul Nyamundi akanetie omonyakero go bekiombe kyo bocholi nechimbe ya IBC ofra Chebukati ego to kwanda sepeje ntangani by the way akoteba na Chebukati na wente gutangwa kuruko koli bocholi bonde bwensi because tabona tari kuchikwegeneka alafu ndo bwate Wilson Tieno ega goteba na mba konyala kuyana kira ichinga ki asiki gambero ase mechanderi ya botambe mete mechanderi ya lenga 2017 2013 bado the 2013 ya lengo bona gote mechandeye ne wente gukurwa asokuru Chebukati oro na kumugurira mamojo yugo takolia bia asekero iki akyo bunyakerogo ndo watokia mtata agoteba ange chikura emilioni yemo. Right. Nenusu echiage tu chinsa ikomnemo chiamarogoba ko kachinsa ibere chiabatuko iyo gote betari konyalikana alafu gagomba bultia mangana getabo ande agocha chingaki Chebukati bagoteba na atumete ko verify chibunge chikora chibunge emeronge bene isano na 27. Right. Inaro ndo chamurikira sepeche ntangani kabisa to usikamutwe esinga siti agona kiagoteba ase page ya kabere ekwane goro ya amasena tomo chole bua
county ya Busia okia mtata litkoli igoro nige kanata sikambero ekenege ya Supreme Court koera igoro yogoteba ye chingwana chatebe tenga wetania chikura enuswe million nigo chibeki yani chiabekerutwe Ruto chiyo bakikura batagete chi ase umuntu gwikenya muri chima kena ghost votes asa goteba nga buna ngani kwanye beka nga guchakira chinsa 11 chiamara go bwika chinsa 2 chiabo tuko chikura ntiagendete bado gwakwa yo ere mamincheri chiko chikura chiagendete go soki mamincheri chiko egento agoteba nga chikulechi ase birengerere biaye kera akobe kumubaroye muntu tayo asabarwaneli ababire onde tayo igeti 50+1 kerengo kiemerongo 5 omenteyemo igoro yemia le bado asepeje ya kabire litkulia lero litkulia igoro bado obo okugendera kubara chi sanduku chirie chi ogwakera chikura emerongo 45 nigora agendera asekambire kanegia Supreme Court kwene kienga chikure cho nchi agetu asenjire ndonge osenji bwate bututukanu bonde bwensi obo mubwazimi obogoteba nga bututukanu mboro boganire korrokanaro asoro botioruo Jacob naligireri gali in fact kero bale ku verify chikura china kubara buya yes mbanyolete na 34A forms chinde njabwate stamp GIPC right eyera momocho alafu box yende ebwate 34A forms chirebire ime eyende tebwati right aina magosoro chengo kobeke aibono igento totabekyo bo singenjukira ase kambero iyo ne kambero kara chikulgiria ngane ibo ikiranu alafu esepechi yakabere gaiga omo wakili wo moske Raila Amolo Odinga amono mokonyo ematakarwa bagoteba kubwatikana no kuotranwa kwe technology eli yale gutumika go transmit ya machivu wono the outcome yani eli ya machivu alibona abwato getuko muralia Dr. William Ruto ko bomubwi wona itarenge wile yani ngwarenge kuna chakwa ba Kenya musabo bakichikura kolengana monere yes igona bodi kigambiro gutugutirare obubwi wo moske Dr. William Ruto. Alright, ase peji ya gatatu mwancho mategereri nige kwera bono mo oyorwanete ekirogo kia obo president imensi ya Kenya gwetera kiama kia Roots Party Professor Wajakoya nigo amutuguteirare omukonyi oye omusubati nere wa mae asagoteba nigo aenda mamincha nelichiko Justin wa mae asebono amochore Yaganik Vinod Ramji guchekwira libagelio chingaki omusubati Justina wa Maya agoteba na Wajakoya nigonere achiete mamincha neri chiko kerta mumanyeti nga nigo aliko mwoko boko murwanelia wikia magia Azimio asabo igobono wa Maya musubati wa Maya agoteba nga ereko bwata na Wajakoya nigo kwa muleta ile mechande menene no ne chingaki abayibuli bayetanete na abayibuli baye because iganga yabo ya enene yarenge goteba nga enyasole nengia egosira enyasole bona saka goteba nga tatu mwabo kwa ndaringe no ne kwaya bono erena tatu mwomba aliko nyara kuligera nibia ekiegera omwana oye keragoteba nginyasole nengia na tatu mwabo mukine tyo komote enyasole nembe na ngati amangana goteba nga agerete bageta na abayibuli baye asoroboti oru by the way Jacob twalire Justina Wamae na kiuseti kwende Wachakoya na ngo support ya renge Raila Amolo Odinga litangani abu othe nuko ngusana gwa chakirete alafu no chikureke chitangasire by the way mete Justina Wamae ne sogetie komoko boko Dr. William Ruto right igo ya orogeti na kiro muntu nabugate ensemo yaye akuganiria obubui igega sepechi ya kane nigeko kimna chi kwende mne kambiro kya rwito ko chikura kubaruya ase ebito 15 byo gwakira chikura abo chipo chi ballot box chire emeronko ene na isano alafu sepechi ya gatano eto ekotebana Chebukati osekiombe kia IBC ngia feleti ya soko verify chikura kuruchibunge emerongo be na isano ibere 27 chibunge emerongo ibere 27 constituencies yes igobono bagatebana osoko takora igo by the way no kwena mentioneri chiko right okay ase peji ya karamu nchoma tegeli nige koerera ekiama agia Azimio
asobochori oboke bwakorekana ritiko ria Jumatatu nigo kiagesabo ikeranu omwancho matigari ekare korenganirwa na keria ekiamakeri kia UDA kiera chinsemo chia obugavana ime county Mombasa, ime county ya Kakamega, obobunge ime ya Kitui rural, obobunge ime ya Pokot South na baigo Kacheliba nigo basangiriria ebyame ebyo kare korenganirwa na UDA elio yasangiriria chinsemo chia Rongai ime county ya Nakuru. Bado asepeji ya kano mwancho mategerari omurikyo mone wikiamagia Jubilee omoske Jeremia Kioni litiko lia igoro ekero alegwo jigwa na station ya mwancho mategerari ye TV nigatebete na nigakumirie aba bali bakwende kanisa gose abateneri be kanisa ko nsema ya Mount Kenya barokana ko abantu bagwanjerie nsema yemo eyure mamincha no kugania kwa banta abange because ekero orose no pastor kabose no father tutakeiri kwolkia ensema ukokoraki ogwanjereria awente gutenena gatigati lakini koralia abantu ngabachwale no bungaini asabada gotebanga no nyembalia ababisa bali ba IBC batenete gwaki chikura ase chinsema cha Mount Kenya agoteba bange nigo babigete chimaski ko batanga lakini go bali gotebanga bekera UDA bekera yani bali gwake campaigning me polling stations aina mangana kwanete Jeremia Kioni ase bade page ya kane aborokigwa batano beskuru ya secondary ya Ober egotoka ase sub county ya Rachuonyo county ya Mabei nigo bagendere gotangwa setaseni kia abanyimbo aso kagerwa gosambe skuru iyo ya Ober omwegererie bwa mangana mwanya bantu okia omtata by the okia omtata nere ngoche na ibuna ikiri bine binge by the ase kigambero yes koliyo bwene bono egagoteba na chikura 508,607 yes chitamanyikaini njaro kanta sekyombe kyo chole chibibi IBC chitwa tuachiruka ghost votes chiteko chiruka kana ghost votes yona agotebe kigambero na in fact ndete yagotebe igeti 50% 50 plus 1 50 plus 1 onto igeti asabanta bonse bari kubanire kero kyobura iwense na gaiga ekina boni go kibekira seke gambero boiko ko teba na kyombe bono ya IBC ngiko chikonyara kwaliga nanda bocholi wonde bwensi asinge nchuko bwatani wa namangana yubongeneria wechukura habingu ikolengana neke na ya bekira seke gambero kineke bekira seke gambero by the way urumega yokobora kurwa ase a public itukuli goro by the way ngwate baga buna rokanete chinsemo cha Mombasa valenge amono mu gafano bujosokro bisi Hassan Joho no mu gafano mo chole we county eyo Abdul Somad Nasir yes na botoro chiga bwa ko basoli teri abantu kabisa bitukuli chikura kulti age tu chitalike kianda cyumutinyo yo era urutanya korokana ase lisango lyabantu niga chita kara esiekerake kitoche toro quarantine. Alright, asante ase page ya gatano omwanchi amategana bayigo murigereria abagaka kurwa ensemo ya Western orogongo rwa Western nigo bagotebanga bono rero iga mpaka ligo kwana so bwamu bono bali kwana kale na ko basira usiko bamanyia ababwatani borongo rwa Western ngai bagwa kachikura nyene nsemo ye chikura kale bali goteba onye na asigete bachi yake block bagoteba na asigete bachi yake block rero iga bwamu bumboya bagaka babekanire kero mugaka sengenje be science mugaka gocho teba ngai twa kwendo osiri obeke gento mubuka bagaka bono rero iga bakwendo osia kero monto eyo abagaka batebire ngatiga ebwenete baichamu inde banyare kongya kugamba buna bakagambire korukale ase page bado ya gatano ekweranga enyagitali ya refaro ya Baringo nigera cheko enia emebere emerongo ene nebere ere mochari yu gwetania seka kimia emetienye 3 abanyane batanya kuoya okay so munyagitali utenete nyagitali ru umanyikanta na Gershom Abakalawa nigatebire nga bonigera chiko babetereria koenia emebere yo
ekiagera enyagitari eyo nigo eyancheire koimukia emebere 43 korenda bono iga igwetani emebere 52 niga ebekire ase enkendu yenyagitari eyo. In fact ye omuganda nora ose story nera one twatebere headline ase county ya Kisii. Omo governor we county ya Kisii omosike Paul Simba Arati. Yes. Igona kwa neta baliki ba mangana maya asomo chigali OATC school yobugeri bwa obolemi ya ATC. Mangana bakarabu yobokuru bikumbe. Right. Naroche amangana yo mo governor we county ya Kisii mosike Paul Simba Arati akwanirete in fact abakori emeremo na mono abawaziri be county ya Kisii asare gotema kurigereria ghost workers bali babere bakora emeremo bagwaka no batari gukora emeremo Batayo. Omuntu ari nyomba mwae omutienyo enda urusia besebe. Yani era ikaranstaga nyirete igento kibwatu. Bono gega baiteri tukulia rero. Asinarocha ya. Asinaroche akoteba nga abantereba. Ebare osechigali chire 53 o chigali 53 na ibere 82. Yes. Korende abantereba bachigendia bare chimibere 50 na batano nomo 256 drivers bakoende 82 vehicles che serikali ye county government ya Kisii. Bona ali kubulinga is it logical? Bono litkolia lero naranga abatebinga Kero mondanda tende segali. ase getigi ya Gusii stadium. Yes. Kero monto ate nange na segali yaye. Kero mondanda tende segali yale ko kwendi. Igo bona makumbuli kero na bande batigara. Onye nkwabwate gali maragobo so bibungu bya gali gete kagete na ora twanyara gotwara umuchando akini ende kigali bono bune chia kagete bune chia ambulance chiro chinjia nje ire gotwara no ne chintereba ng'isatu inye ikiagero metegali lie okora 24 hours ntamanye eki chinde chiro kyo nane njire ya naro chokoteba okugikeria ng'a eki abantu bachibegete chinka chiabo bachibese tororo so negento tukanyete koranga ki gegoikira mweri tikolia rero waigo gaiga in fact mete sinare chi county nchire konyora omugafana achore tugusengurwa bo mubwazimio ebwato aba MC abange ba kurwa somo wa Kenya Kwanza. Yes. Wono gigo metera chikorete kemirne getindi ase ogochora umu speaker. Ase ogochora umu speaker ase chi county. Wono metabra sime okungusana bakora kwene kiwe. Kuko ikakobo na ali asomo baroro manene automatically will win. Wono imna bono ase county ya Kajiado. Aba MC ba UDA barabake. Wono omo governor ono yo UDA ozeno yo Kajiado I think Azimio which bado is a plus to him because onya babunge barabange ba Azimio aba MCA barabange ase county government ya Kajiado asa MCA it means nga bado nonyono bokolde kukobochiko bobya ase kwende county hii ya by the ya UDA bwate aba MCA abange igobone ere vice versa. Ebwate county ya Kajiado ebwate aba MC ba UDA abange kobwa bazimio no mo governor ni garazimio no mo governor no bazimio olelenku bono weika achiko kole mirimo na aba MC aba UDA. Alright igente kanen keringa ne mirimo umenyete asomo chando go chiobera nekerote tokoro bukurumi in fact tindo chimo chando ne bwensi because igange nene no gokora abamenyi be county government ya Kajiado mirimo nonye no bokori mirimo mwemusi etagukana gesima gekunywe korwa se ward ya koleteki aruete so unless echikobanga no bukurumia atagete kokora ose besa gitate to kobogeria njira gete abuno kaite gasira achikomubere nkong litukuri gor by the way omo osomo nyakerogo OAY foundation na nwalenge na kwantene ntose mesite mangana maya abtebete adbuliti aba MCA batie gwanje chibesa babeke mangana yobuke nyomba kando bachore aba speaker abo bwate chimbu chingia nande babwate legacy era chiko konya omo governor gusukia magendro mutwe igobo no mogochoro mu speaker mobe
omeno chi motion chigoche cheirana yeah it's true magendero chigoche chiyerikwa bono go moko choro mo speak omobe no kole maria amagendero. Alright, ndo chebiro byamnyokere kabisa tinde tukwana sense mega seru gichiko sona bagosoria ninji konye kwana chikoroka chinsebere kwagachia timanye tio sono tikali tikenda abu masa ya montara ko ira dondo igando china matangazo yoko kwa matangazo ya biashara bekire ukirapti kwa tikende leta dondo. Alright. Dondo eri kinte tenko manyinga nkorusia iga masa ya mukuru menyinkwa nkoire mpaka samanye kenga sokoke ime county ya Kilifi. Kilifi ya apa subati onyemba koenda yani riria yo gwancho muntu ukaitenga kwa mwanja yes ani musubati yora achieta asigete asomuganga agekorerania bono gagweta riria basuba aba muraba kumurwanera alina marioga aya gatena naki amarioga akire goikarwanere omanya gochora ngatagete bono basubati aba ani abasani babire ebakale kwenda asomuganga oyomo nekera bakwenda asomuganga oyomo barabasani marioga ali bono kero bakumena agachia tumana tigane iribo bono kera marioga ali atumanire bangia kumana boka boma na ngaya igwanza lerie chira sigete na igwanza lerie chira sigete bono mbako manyangi bakoraki ngiba kumanira bono litukelimo kuba chieterende kera ngo subscribe lo se monthly ko check ali eliogo lia bari renewed uharagenda kuaraba renewed bono nega ali tete service na bara ngwenda bara somukangoria na ndo bamente eliogo so that bagendere gwancho zaidi ende biashara bya botambe bikoreki bigenderere kuba chiete mambia yemo bagasianyana ke na no kale gocha baba na no kale gocha kai bagacha kumanyanga sababu yetu kale kuomana elioge likale okaraki likale gutuomana bagatika kwenda mu mugango ipi bagachenji gochia sangao na chinga kiba chenjeti lero mbakali kuomana bono egento nakuminga igoriri nchenka etenga nje omuntu na mai amarioge yagete agukirigete igo omuntu olie nikivumba macho igantu beta maiso ntari korobia ugote gureta pesa yote leta chionsi ayo kaito gochirubuya ukaitenge gari okonyegorabia ani gari eye obetereri osiekira maiso njera geto okonyegoro tamanyeti story yanginyo iri story gete asomo basta ajieta masabo asegete no mushirika bono mubasta yagocho barandika ni sana togenda masabo bono mnakurandiri mushiriko ne bakateki amoigwete bono umushiriko nerengo ndakara masabo bakanda bakasianya no oyo komokani na kiya mangana yo chabetabo akumbuli pastor naye bono ayo gongania gasia ko benkongu sana mwana gote evangelina yase mugano kwende yu omwesike sibibuye ekero sibetibuya obwati chimbuchingia wikonyoro meto monto moko banere lakini no chikulia malioga kuna wakati tafika malioga yakaraki acha kwera chingurupi no mbeke no kara renewed ata yokole mirimo yeah it's true I agree moisekene tabi moisekena masikani enjereria kiniri na bible nero eragere nere amenye asobuko bwense asenjera ya masikani na ukine familia asenjera ya masikani mwancho matagali wikirabo nabo mwancho muligeri no tukulingira ensensemo ya magazeti edeka nemo yetaniri gure chinsa ibere chabona butuko to gwakira ngambye mona senga njoko nyechora enka yemugusina KC FM 94.1 wikanande litiko lya mambya turachikomena atuna la ziada njegoro kwa Jacob O ngeri ekuchi omunyaribali original na Israeli na nchiga igankoro ko Eric Nyamwenya kundi tumya neme sema ngana maya chikora kachinsa isatu ayo na rairo borito asa magazeti aserito koria rero